Ini merupakan miniatur perkampungan Madinah, ya, perkampungan para sahabat dan Masjid Nabawi ketika sebelum terjadinya Fathul Khaybar, ya. Jadi gambaran keadaan perkampungan Madinah dan Masjid Nabawi dari tahun pertama sampai tahun ke-6 Hijriah seperti ini. Karena Fathul Khaybar terjadi pada tahun ke-7 Hijriah. Setelah Fathul Khaybar, karena saking banyaknya orang yang masuk ke dalam agama Islam, maka Masjid Nabawi sudah tidak menampung lagi. Maka baginda Nabi menyuruh untuk memperlebar. Jadi kurang lebih bentuknya sudah tidak seperti ini. Ini mulai dari tahun pertama sampai ke tahun 6 Hijriah. Kemudian jauh sebelum baginda Nabi datang Isra Mi'raj ke sini, datang hijrah ke sini, ketika terjadinya Isra dan Mi'raj, ya, baginda Nabi dibawa oleh malaikat Jibril untuk singgah di suatu tempat perkebunan kurma, ya, perkebunan kurma. Dan baginda Nabi sholat 2 rakaat di situ. Setelah beliau sholat, maka malaikat Jibril menyampaikan beliau mendapatkan taskilan kurang lebih 1.500 orang sahabat Ansor, termasuk sahabat Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansori yang ini. Beliau ini adalah termasuk pasukan pertama kali yang dikirim, salah satu pasukan yang pertama kali dikirim oleh Sayyidina Utsman untuk menaklukkan Konstantinopel di Turki. Ya, beliau wafat di Turki, di Konstantinopel. Jasad beliau, kuburan beliau di luar benteng Konstantin. Kemudian ketika 1.500 orang sahabat Ansor di sini sudah siap untuk menyambut kedatangan baginda Nabi, maka baginda Nabi SAW hijrah dari Mekah ke Madinah, ditemani oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq beserta ada 2 orang kafir Yahudi lagi sebagai penunjuk jalan. Beliau melakukan perjalanan dari Mekah ke Madinah kurang lebih ditempuh jaraknya sampai 400 km, ya. 400 km ini kurang lebih dari Banyuwangi ke Banten, ya, ujung Jawa ketemu ujung Jawa. Beliau menghabiskan waktu sampai 1 bulan perjalanan. Ketika sampai di Madinah, maka seluruh sahabat ini melantunkan nasyid-nasyid yang paling masyhur diantaranya Tola'al Badru Alaina, ya, ketika baginda Nabi datang ke Madinah. Dan ketika beliau sampai ke Madinah, seluruh para sahabat Ansor menginginkan untuk baginda Nabi SAW tinggal sementara di rumah mereka. Di sini aslinya banyak rumah-rumah para sahabat, ya. Hanya saja tidak ditampilkan di display ini, ya. Yang ditampilkan hanya rumah-rumah yang penting saja. Akhirnya baginda Nabi memutuskan untuk tinggal sementara di rumah Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansori, ya. Mengapa? Karena ketika sampai di sini, maka beliau sudah tidak mau berdiri lagi, berdiam di situ, ya. Maka beliau memutuskan untuk tinggal sementara di rumah Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansori. Dan rumah ini adalah satu-satunya rumah yang 2 tingkat, ya, di Madinah pada saat itu. Rumah milik Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansori. Kadang beliau tinggal di bawah, kadang beliau tinggal di atas, ya. Kalau ada kita baca cerita di Fadilah Amal, baginda Nabi berdiam diri di atas, mau dijumpai oleh Sayyidina Umar, beliau berdiam diri di sini. Kemudian bertepatan tahun pertama Hijriah pada bulan Rabiul Awal, baginda Nabi langsung membuat Masjid Nabawi, ya, roan dengan para sahabat membangun Masjid Nabawi pada saat bulan Rabiul Awal. Ketika pertama kali dibangun, Masjid Nabawi ini hanya memiliki luas kurang lebih 35 meter kali 30 meter, ya. 35 kali 30 meter. Dan Masjid Nabawi ketika pertama kali dibangun hanya memiliki 2 atap, bagian depan dan bagian belakang. Tengah-tengahnya kosong, ya. Jadi kita bisa bayangkan bagaimana mujahadahnya baginda Nabi dan para sahabat, ya, ketika sholat Jumat, ketika panas matahari, masya Allah, panas, ketika hujan, kehujanan. Dan kiblat Masjid Nabawi ke arah selatan, ke sebelah sana, ya, karena Madinah ini berada di sebelah utara Mekah, ya. Dan Masjid Nabawi ini ketika pertama kali dibangun hanya memiliki 5 pintu. Pintu pertama yang ini
Babu Utsman atau Babu Jibril. Dinamakan Babu Utsman karena sering dilewati oleh Sayyidina Utsman. Rumah beliau kurang lebih di sebelah sini. Diberi nama Babu Jibril karena ketika malaikat Jibril pertama kali masuk ke dalam Masjid Nabawi lewat pintu ini. Pintu kedua namanya Babu Rahmah atau Babu Sufah. Dinamakan Babu Sufah karena sering dilewati oleh Ahlu Sufah di sini ya. Ahlu Sufah adalah orang-orang para sahabat baginda Nabi yang berasal dari luar Madinah, datang ke Madinah, tidak memiliki tempat tinggal, maka mereka tinggal di bagian belakang Masjid Nabawi di sini. Salah satunya adalah sahabat Sayyidina Abu Hurairah. Kurang lebih pada saat itu Ahlu Sufah yang tercatat hanya sampai 70 orang ya, ketika awal mula Masjid Nabawi dibangun. Kemudian pintu ketiga Babu Siddiq namanya ya. Karena sering dilewati oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, rumah beliau di sebelah sini. Pintu keempat namanya Babu Ali ya, karena sering dilewati oleh Sayyidina Ali, rumah beliau tepat di samping pintu Masjid Nabawi ya. Pintu kelima mana? Pintu kelima ini pintu yang khusus, yang spesial, hanya untuk baginda Nabi SAW. Letaknya di mana? Letaknya di sini. Pintu inilah yang menghubungkan antara rumah baginda Nabi dan Masjid Nabawi. Jikalau baginda Nabi mau masuk ke dalam Masjid Nabawi tidak perlu lewat pintu depan, ya, langsung dari kamar beliau. Berkenaan dengan ini, ya, baginda Nabi pernah bersabda, "Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah." Jarak antara rumahku dan mimbarku yang ini adalah salah satu taman dari taman-taman surga. Maka inilah yang diistilahkan raudhah ya, taman surga yang ada di bumi. Panjangnya cuma 24 meter saja dari rumah baginda Nabi sampai di mimbar. Kemudian rumah baginda Nabi dan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha yang ini ya, di dalam ada 2 ruangan. Kemudian di samping baginda Nabi ada rumah Sayyidah Saudah radhiyallahu anha. Beliau adalah istri ketiga baginda Nabi SAW. Tepat di depan rumah baginda Nabi ada rumah Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dan Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Ya. Menantu dan anak kesayangan baginda Nabi SAW. Tepat di sampingnya ada rumah Sayyidah Ummu Salamah, istri baginda Nabi. Di sebelah selatan rumah baginda Nabi ada rumah Sayyidah Hafsah, istri beliau, dan termasuk anak Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kemudian di sampingnya ada rumah Sayyidina Usamah bin Zaid. Beliau ini adalah panglima perang Islam yang terakhir diutus oleh baginda Nabi ketika beliau sedang sekarat ya. Sayyidina Usamah bin Zaid, anak dari sahabat Zaid bin Harithah. Sahabat Zaid bin Harithah yang pernah diangkat sebagai anak angkat oleh baginda Nabi sebelum dinasab. Kemudian di sampingnya ada rumah Sayyidina Hamzah, paman baginda Nabi yang wafat di perang Uhud. Kemudian di sampingnya ada rumah Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Beliau ini adalah sepupu baginda Nabi dan termasuk saudara kandung Sayyidina Ali. Kemudian di sampingnya ada rumah Sayyidina Abbas. Beliau ini adalah paman baginda Nabi dari jalur ayah. Beliau adalah saudara kandung Sayyid Abdullah, ayahanda baginda Nabi. Kemudian di sini ada rumah Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Beliau ini adalah termasuk panglima perang Islam dan beliau ini awal man romyu fil Islam, orang pertama kali yang memanah di dalam Islam ya. Habib Qori terangkan beliau ini kalau memanah 10 orang berjejer itu tembus semuanya ya. LBS Pak ya, LBS beliau kalau kita ya paling 45 ya. Kalau beliau ini sampai 250 LBS tarikannya ya. Jadi bisa dibayangkan bagaimana kekuatan Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas ya, sampai 250 LBS. Di samping ada replika panah beliau ya, busur beliau. Kemudian rumah baginda Nabi ini kami zoom, kami perbesar kurang lebih seperti ini ya. Tampaknya. Ini adalah pintu dari depan. Kemudian ini ruangan pertama adalah ruang tamu baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Di dalamnya ada apa aja? Di dalamnya kurang lebih ada sofa lantai. Ya. Sofa lantai ini sunnah ya. Jikalau ada tamu maka baginda Nabi mempersilahkan untuk duduk di sofa lantai. Alhamdulillah
sunnah seperti ini masih diamalkan alim ulama kita sampai saat ini ya. Kemudian ada pintu lagi ini yang menghubungkan seperti ini ya. Jadi sunnah juga tidur di atas ranjang, sunnah juga tidur di atas alas di atas lantai. Dua-duanya sunnah. Baginda Nabi hidup di Madinah kurang lebih selama 10 tahun dari tahun pertama sampai tahun ke-11 Hijriah. Ketika beliau wafat, maka seluruh sahabat khilafiyah yang berbeda pendapat di mana baginda Nabi akan kita kuburkan. Ada sebagian sahabat berpendapat kita kuburkan di tempat mimbar beliau. Ada yang berpendapat kita makamkan di tempat imaman beliau. Maka Sayyidina Abu Bakar datang dan menyampaikan satu buah hadis kurang lebih mafhumnya, tidaklah satu orang nabi yang wafat kecuali dia akan dimakamkan di mana dia wafat. Maka baginda Nabi wafat di kamar Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, tepatnya di atas ranjang beliau, di posisi ranjang. Lebih tepat lagi di atas pangkuan baginda Nabi, ya ranjang beliau digeser. Dan di sini Sayyidatina Aisyah setia menemani baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau tidur di samping kuburan baginda Nabi. Ini sunnah juga sunnah tidur di samping kuburan. Kemudian setelah itu umat Islam dipimpin oleh Sayyidina Abu Bakar selama 2 tahun 10 hari. Ketika beliau mau baginda Nabi, kemudian ini Sayyidina Abu Bakar. Ya. Kemudian makom beliau turun sebahu untuk menjaga adab kepada Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak sama kuburannya. Kemudian Sayyidatina Aisyah menggeser ranjang ketika beliau wafat. Sebelum beliau wafat, beliau juga minta izin kepada Sayyidatina Aisyah untuk dimakamkan di samping baginda Nabi dan Sayyidina Abu Bakar. Maka diizinkan, maka kurang lebih potretnya seperti ini ya. Ini baginda Nabi, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Hanya saja di sini Sayyidatina Aisyah membuat satir, membuat hijab di sini karena apa? Karena beliau bukan mahram. Ya. Sayyidina Umar bukanlah mahram Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Maka beliau buat hijab di sini ya, saking solehahnya Sayyidatina Aisyah. Padahal makam, padahal cuma kuburan ya, saking solehahnya beliau. Kanjeng Nabi setia tidur di samping kuburan beliau. Dan beliau sampai 48 tahun lamanya tidur di samping kuburan baginda Nabi ya. Karena tahun ke-58 Hijriah beliau wafat dan beliau dimakamkan di kuburan Baqi sebelah timur Masjid Nabawi. Dan di sini masih ada satu areal yang kosong ya, satu tanah kosong di samping baginda Nabi dan Sayyidina Abu Bakar. Ya, di sini kelak sudah dijanjikan oleh baginda Nabi bahwasanya di situ akan dijadikan kuburan Nabi Isa alaihissalam.